Sabang dalam turnamen Bernasib Cup Season 3 2023. Mari kita Manajer sih, dia manajer pelatih sih ya. Ini memang kurang. Coba deh, langsung. Aye. Aye. Paceng. Bilang Aye seng dapa lai. Aye. Seng dapa lai. Akang di atas Filemon rumah sini, dia rumah aja. Laju, seng dapa. Laju. Seng dapa lai. Seng dapa semua. Sabar sih, lu ada. Cepat, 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 cepat. Dong poin, awas dong poin. Awas ini jatuh. Awas jatuh. Oh, jatuh. Ih, jang main jauh, ih. Ade, awas om pung jatuh e. Ada pemain lagi dia. As. Kasih ruang dulu. Apa? Ada tidur di sana, kanal bola nanti. Itu tidur dekat sapa e? Apa dia dulu dekat cek apa itu namanya kanal bola? Ispal. Siapa? Siapa? Kamu tanya ke siapa? Apa? Apa? Pas-pas sih, bola kuat itu. Api. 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 Siap, siap.